seumayang. Nyang keudua, fungsi seumayang pat, bang? Keutika tatamong lam kubu. Lam kubu, bang. Pertanyaan pertama yang ditanyakan oleh Mungkar dan Nakir, "Man rabbuka?" "Man rabbuki?" bak inong. "Soe Tuhan gata?" Hana bisa tajaweueb ngon lidah, bang, sabab nyang jaweueb amal seumayang. Meunyoe seumayang tanyoe hana, bang, inan phon tanyoe ka mupalét. Sabab pertanyaan Mungkar Nakir hana bisa tapai jih. Hana peue tapai. Nyoe ka taéh rumoh sakét takheun bak aneuk tanyoe, neuk. Ka tuléh keu pertanyaan Mungkar Nakir beuleungkap ngon jawaban ni. Makeupeue yah? Na su yah apai untuk persiapan laén dak keadaan nyoe. Kadang lé oh singoh. Tuléh lé aneuk tanyoe, nyoe yah. Tanyoe ka tameuapai. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." Tanyong, "Man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Nyoe tanyong, "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam."